maf sodde óile, tuiyó maf gorá cík, tuiyó maf gorí di féla. وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم. Maf gorí do, dorguzor gorí do. Yián Allah taalar sifot, Allah taala beci fosón goré. Toi Allah hoódde, tui zodi maf sodde óile Allattú, tuiyó maf gorí doinna boni zagói. Ótolla bóli aññí onoráre bekkúnoré aññí añár dilor sáte maf gorí di félai. Yar baade añára gail kiyólla no di hoilé, añára gail no di kiyólla bóli hoilé, Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé zibá niki Allar organize hoiyé, Allah subhanahu wa taalar organization asé. Allah subhanahu wa taalar organize zibá asé, héçe kessú hodún córot asé uá. Hokkán córot asé héçe bútore, ekkán córot ahérotte Allah subhanahu wa taala ki hoiyé, ولا يخافون لومة لائم. Ítara hoóde honódin hoóde gail no de hoóde. Ítara dóilla boidde laán taan fúniyóre, fúni féla de, lekin gail no de. Híba. Endilla Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé cúrur mazé ayat tilawot goijjé, فلا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله. Allah taalar ítara kafer ókkolor etaat no goittó hoiyé, munafikor etaat no goittó hoiyé, ar ítarar iza dari dóilla, ítarar toklif dóri, toklifor zoriya, ودع أذاهم, ítara honó porwa no goré hoóde, zibá Allar jamaat asé ítara hoóde, ítara hoóde, toklif edde hoóde ze izara sarir zoriya honódin ítara hoóde perecan no, ítara kiyólla توكل على الله, ítarar bicác Allar uore, ítara wokil uggúare banai diba. Ítarar wokil uggúa, zibáre niki ar kafi banai félaiye, kafi ítarar laiba Allah, Allah uggúa, Allah subhanahu wa taala, وكفى بالله وكيلا, uggúa wokil ítaralla. Toi añárar wokil óilde íba Allah subhanahu wa taala. Ótolla añára perecan noi, aññí tamam báiyaindóre dilor sáte maf gorí félai. Yar baade aññí ó báiyaindór beca beci cúkuriya ada gorír, fura Ruáingga koumor maa boinaindór, juain fuaindór, studentor, mastor sáb ókkolor, daktor sáb ókkolor, dóilla bodóilla decór mazé fonná foredde, bizines goredde maincór, zetará niki din inor mazé kessú obuz báiyainde añárar hélaf dóilla bodóilla, ítara plan planning ókkol solaiyé de ottór mazé, onora borpur ítarar mukálifotor mazé hissá loiyó, fura nizor Ruáinggar asóliyotor, Ruáinggar hókor ada goijjó, social mediar mazé óiti zaga zaga onora nizor hémayotore, nizor ezahare héyalore, nizor hubbul wotonire zahir goríyore ítarare rod goijjó, ítarare, ítarar ziyán niki ítarar rait asé, ítara ziyán niki duniyar muúntu Ruáingga koumolla, Arkan Ruáingga Salvation Armyr hélaf giya goijjé, yíanor mukálifotor mazé onora tíyaiyó, aññí onorar dilor sáte, tehi dilor sáte fura Ruáingga koumor cúkuriya ada gorír. Yar baade aññí ARSAr endilla kessú maincór óriyo bicí perecan, kessú ARSAr kessú endilla manúic asé de, zetarár zoriya ar kessú ARSA ziín niki asé, híin perecan ói zagói. Kessú ARSA, ARSAr báiyain endilla de, zetará niki ARSAre kini loiye fán goré. Arkan Ruáingga Salvation Armyr fura sób zimmadar boni zagói, mirasor mazé faiye fán goré, ar zonore manúicor dóilla no gone, ar uggúa insánore insánor dóilla no goré, no báiyain. Arkan Ruáingga Salvation Army fura Ruáingga koumor zon zonor. Arkan Ruáingga Salvation Army íba honíkka no. Yahá tak ki Abu Ammar oddo no. Abu Ammar ze mirasot ainné de no. Abu Ammar uggúa hádim. Abu Ammar uggúa hídmot goittó aiccé de. Ekkán hídmot goríyore Allah razi goittó aiccé de. Abu Ammar tonzim oddo no. Abu Ammar oddo mirasot faiyé de no. Ótolla honíkkattú hók yián nái de. Ar zonore óre hotá hoiyóre Arkan Ruáingga Salvation Armyr dabidar bonibálla. Ótolla onora muamala hásana goríba, ezzon ezzon loiyóre uslub hásana goríba, saiya muamala no goríba. Yar baade ahér mazé aññí añár hotá, e hotá loi fúrai diyum. Kemor mazé ehón ze hálot soler, kemor zedún niki añár báiyain asó, zedún 10-12 lak manúic asó, fura Ruáingga koumore, báiyain onora buzíballa kucíc goró, onora híjrot goijjó de, híjrotore mokbul bano, Arkanor zominor hók loibálla báfa sinta goró. Zetará niki añárar ducmon, Borma zalim govorment, dhoilla bodhoilla hárba ókkol istemal goríbo, yar age hoilam, ódode gorér, goríyore ódode ki goríbo hoilé, añáráre añáráre lagai di fúraibo. Honó woktor mazé ezzonore ezzonore, ar honó woktor mazé ítare, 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 ítare. Ótolla bóli, añára tiyan zani raká foribó. Keéngorí óre añára Bormar zalim military govormentor in dhoilla bodhoilla torika ókkol ektiyar gorí de, inottú basiyum. Totolla Añárattú bicí sokóre hanoré kúla raká foribó, ettefak kaim raká foribó, zulum no gorá foribó. Dhoilla bodhoilla ziín niki Bormáye ejent ókkol dháli raikké, hítarar giyattí basíbar kucíc gorá foribó. Toi aññí añár e hotá loiyóre eddúror mazé furai dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.